S'andat in campusantu comente immoi totu, certu non ddue furint is froris chi ddue funt immoi in campusantu, però s'andat, intandu is mortus furint in terra tudaus, si ddis moviat pagu pagu sa terra. Tandu custu Halloween non si sciat ca nci fut. Po is animas fut una festa Nosu arrimaus is cosas po is animas. Deu no seu andau mai, ma Piridariu andat a is animas, nd'aciocant is cosas. Mi ca andant a muntone. A tropas, ma non piciocheddus. Peri peri setoto o paris e ddi ddis nariaus no, ma setoto paris gasi nand'est ca no est possibili, aiat a narri unu tanti 'e cosa Dus o tres a unu logu, dus o tres a un'atru. Is piciocheddos andant de dì, is ominis mannus andant su note, faint a treulu, a bias faiant a treulu. Achirru una tiagiola e ca ti 'onant is animas aici, e achirru sa tiagiola e mi dda pongiu suta su 'ercus, erriba in cua, ma deu non ndi tenia coraggiu de narri mi 'onais is animas, ndi seu torrà cun sa tiagiola in cua e non m'ant 'onau nudda. Iant una tiagiola Dd'acapiant a cuatru corrus. Non sonat is animas. E andaus e naraus cussu, candu e non sonant is animas, nci fut cuddu ca ndi teniant, nci fut cuddu ca non donant. Unu canisteddu prenu 'e cosa aciocà, ditzis ca nci teniat domus, andà perdiri a bias e non si ndi sapiant. Caramellas e dinari non ndi 'onant. Una una mela, una nuxi, una castangia. Totu cussas cosas. Nci tecat una mata de fruta o sa castagna o sa nuxi o sa mela, ma però no funt in pagus chi dda teniant e calincunu chi dda teniat e non dd'ammaconat ca bisongiat a issu prenti. E figu e nuxi e mendula. A chini donat calincunu amaretto, a chini donat cocois e a chini ddi narat a bufare una tassa 'e 'inu abbardente. E deu ia batiu casu 'e vita e trinanta figu e pilarda. S'unu 'onat trigu, s'aturu 'onat pisu, s'aturu 'onat cixiri, s'aturu 'onat faa, totu cosas bonas e durcis fatus in domu, preparaus sa cosa, nosu preparaus unu muntoni 'e cosa, eccu totu custu a is animas. Lompiant a domu is piciocheddus sboidant totu a unu canisteddu e poi ddu sceberant totu e poniant totu a parti. Ma custa curcuriga chini mi nde dda boddia Andu a castiare si funt postus totu cuddos piciocos, donniunu nd'at leau una. Ddis ant fatu sa is ogros, totu nci poniant una candela e nd'ant prenu totu su 'ixinau de cuddas curcurigas mias, deu arrenegà ca mi nd'ant leau sa curcuriga. Ddi faiant da suetu po biri cun is ogros, poi faiant sa 'ucca e si poniant in conca, abracant candelas stiaricas e andant cun cuddas stiaricas e narant, candu fustis bius andaus fatu is rius. Moi seus mortos e andaus fatu is ortus.